Kichengsi karbi hongharia mai ningkan esek amai pi kepado. Surihini raing kwara ke thom abaha NKBA Youth Camp Dokhora Baptist Church along Kapaman. KSA Annual General Conference Inding Phokep ke chok Sertalin Catalonjia dim Maya Hem Anujok ke som. Kardom Christian English High School Dikhumate Union Christian School mate UC School pen patyo piponsi. Abarim UC School mate Christian English High School along ke Charlie tangatuma phan EC Birta kemi. Non ke wangi jangmi poni phai Crepe Horny Christian English High School amithanga hong plamalong arnikang sam or phai ke thom pen Kaching room amai mati alumni get together meet dynamic paman ponlo. Lasilabang soani abarin Union Christian School mati UC School mati Christian English High School along ke Charlie atum kedo an son surya saile do positani kachitong dunpe aliralon kiki dunji aphansi principal Moses Hanse hinten chuningri padoponlo. Kardom pinikarbi prime time abirtang ton pen arjuponik tha. Ili Karbia khai tumke phisar phusar akai hut penta karkli kaphejo adhorom mate karbi honghari aron helo kirim labangso karbi honghari adhorom anso se kapang tang ponji aphan karbi honghari amaya tumpen dongkamukam rongsopi waisong pathua klamalo kechengsi ningkan esek amai pi pinipen kepaman pon lason si nijang karbiang longarlo dongkamukam rongsopi waisong pathua kamlong Karbi honghari amai atumpen kichengsi ningkan esek amai pi kepaman ponalong rongkhang longria mai amri longria mai chinthong longria mai lapen lumbajong longria mai atumpen chetong petsi labangso ningkan esek amai pi RD dojot pen pangcheng ponlo labangso karbi honghari amai kichengsi ningkan esek amai pi along pherangkia thengno karbi honghari amai pupen lamthe nangke pachini donki labangso mai along amri longria mai Chinthong longria mai rongkhang longria mai lapen lumbajong longria mai chitong petsi jesemet pet dhorom jutang pindeng sumpot elamiki lason plia puthaksi kaching wayalong RD piponji lapen ki jutsia ni ke Karbiang Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang MP Horen Singh be MLA doan EMs doan MAC doan atuma phanta aluhiaman pen chopha pon lupusi pherangkya thengno along nang pachini dun ta melong nitum tidupon penga bangla puhelo adak son plia lam thepen sini niltum chithan chimum ponji lase halada ka chithan chimum pon alam thela puhelo nilitum dhorom jutang jubat deng sumpot lapen ilamiki lason plia lam thepen sini tum patir pi ponsi patumi abang ka nilitum bangsa sayang deng bang pajitolo lapen bangso karbi honghari amai long pinia dap apor pen lama tame interponsi karlitang atuma phan kachikimo tame padoponlo anapu soarlo anat pensitame pherangke thengno ke than ponthuke Karbi honghari amai ansose ke pangtang dun thekjia phan lapen karbi honghari anim ansose ke pangdang ponthu thekjia phan si ilitum atokano ke do akarbi akhai do ana phan se tame ilitum akhai wangjier pen adhorom alam than pachini pon bom nangchi pusi pherangke thengno along than pachini pon tokano ke do karbi tum han samme chuningri lo jela so penap nilitum penap ke rara mai pilo la sela so rara mai pilo bang nilitum ladak mane alira chamna ngati donji pen honghari phan ka chinghon arna marnia phan ka chinghon arna marnia phan amana peng ki pen dak nang cherap nang chetu mane dak nang chingrum donji phan ladak ke bang ji phan si nilitum karbi honghari sorlo mai hen kan san chuning rikon lo dongkamukam pen wiki be karbing long lai Nihang Longri Baptist Kajalang amai ke parlo alongri angkang Dokhora Baptist Church alongsi pining surihini ra inkwara ke thom aningkan Nihang Karbi Baptist Association ningkan esek pen iphong youth camp jangmia chekloni phai kribli pen ni phai kretrok anaphan chengpon tanglo Kidam tang pharokhriner kepra phokebra sirkep aningkan Karbianglong American Baptist Missionaries atum birda kemi pachethang chenglo lapen pharokhri sirkepra pho aningkan ke Nihang anat Chekso Puadim Monduli Seng Pangchinglo Hala Sohut Arling Boha Pusiamen Irlo La Sohut Monduli Pho An Eponlo Monduli ke Epon ke Chekso Baptist Church Kakojan Baptist Church Larsiim Baptist Church Bagori Baptist Church Lapen Longdon Baptist Church Henlo
ปูทอดกระดำตังพาโรคริสเกบราทรอกซิเกบราทรอกซิอันนิงกันเป็น NKBA มาเตนีฮังการบีบัพติสแอสโซเชชันปาเมนลาร์บอนทุโลกิจิงซิเกมอนโดลีโพโซเซบอนตาปิเนียนีอันเกกัดดุกาเวปังรุมเป็ดเป็นมอนโดลีละเป็นเฟโลชิพกัดดุกาเวปังรุมเป็ดเป็นพาโรอิซิระเครดทรอกโซเซียพายอาร์นามากังฮอนเป็นเพลงปอนทังโลจังเมียชิกโลนิพายคริปลีเป็นนิพายเครดทรอกอันโดโคราบัพติสเชิร์ชอลอง NKBA อังกังอมอนโดลิตินาริโซนิมโซตุมกัดชิงรุมาไมมาเทยูดเกมตาลอนปอนปูPangsi karbang long life abjurta kelang rad on kita ni thin dan kardom pikir lo kardom ni nya samsam tu kelang mati dan non ni di nang ka homri la no ni li ha wa lo dokra baptist church podong si non ni di lo ke non kerang ji mati pini lo jang ni pai krip lipen krip thok an dokra baptist church long si ningkan sek yut atau yut kem teman pon Labangso amai sek arna malam ke than ponji atuma men laki NKBA Executive Secretary Reverend Tenson B NKBA HBI Assistant Than Bank Martin Timung NKBA Women Secretary Hana Ingtipi lapen NKBA Youth Secretary Robinson Rongpi labang kli atum pensi arna malam than pon pu Amondolitin youth atum pen bang ke thoma phansi hang pon lo ke do ke thak laki kem ki sik pido lapen ke malong kachitang ti atum anaphan ke adona hemalong si boha sigdang pilo dokhora baptist church amondoli ke sengcheng ke kedam tang pharokre sirkebra phokebra nerkep aningkan si mondoli eponlo adona phai ke don pharo isi so se dolo lapen armu aphai ta katu kawe pangrum pet pen bang pharo phobak dolo pusi dokhora baptist church a pastor rupsing singnar hin pen clardak alam than nang pachini dun ke thoman bagdun el teme evangelist bangke alang lokso ta inud lo pen dok muka inud lo pen ke balibo tharo lo inud koilamati pen samson ingti karbing long live pinijang mi poni phai kriplia dap apor malom dilai khorsing terang jutang dilai mini stadium along mate KSA annual general conference ingdeng phokep ke chok radamai pialong reception committee amai phu karbiang autonomous council em surjo rongphar ari deng pen maya hem ki kim kerang ji aphan nujok ke samasai deng ponlo labang so long karbiang autonomous council abarim deputy speaker long kitimung KLA BD sir Liladhar Teron abarim KSA BD sir Keshap Timung KSA TDP amai phu lapen kongchon bang reception committee members lapen pinangan ki thegiding atum chetong dunlo Kardom Karbing long life kilang rado antum phan non nili ladak 21 number Borjan constituency dilai along sido ladak lake mini stadium along ladak nili nang kumri nang ko kathi bangke lahen lo je non headjong 21 number Borjan MAC mate EM Surjo Rongphar alangli ladak KSA ingdeng phokep sertalin kichok annual conference ladak kepaduji adim dak pendel kikimji adim alangli nujok ladak sompontang lo Karbiang lo autonomous council em Surjo Rongphar pen nangke pachini ke kedamtang jang mini phai hini pen ho an ketalonji alamdo bonta ki un edet atheke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kacho phaji alamdo apotsi labangso kache tontia ki sung ke dokok amatsi ke talon ani pachiroi nang kok luputa ningje pena iding peno kache sik mek labangso sertalin KSA mate kabilo chali song so ningkana se kame people do ifanda kache sik ho itum alhi sarpo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma phansi ke hangi pulo alang lesi wang po ponang chak dunlo tame ani phai apor bang na pidune de so joine masi kedam tang ni kep ke phobak dolo dak sai ke cheng ho si nono bang galang bihu phi pusna pudun pasi bihu ge pini ke cheng lo si pena de gelom te ki jut po pasi la bang so phita ponang pi pobon puisi ning he pensi pini bang galang so pendel dak mai pi do ye phan bang so ki bang sin yo KSA TDP amai phu thangsing timung pen lam the kaning je ponki Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma phansi aluhiaman pen chopha ponji lapen ilitum Karbiang long ta Assam arlosi dodun bomlanga pot Assam Chief Minister aphan ke hangnang koki
ilitum karbia khaya kisung ke boy la pen students atum akisung ke boy lam the ka che than dun thek je phansi alang phan ka chu pha pe do pon lo puta pachini pon thu ilitum Assam Chief Minister Phansi tabangso amailong kachu phapon jipan kachi sik do masiala alangli ashidul teng sab so alangli phan sia date kang hong si penap ani kang sampai botan ditum press media ang bong angno sinitum paklang po je koso a date si labangso aser talin mang nitum ketalon ponji ma si prapjin ma si non kado kawe karbing long arat tum hantame pachini po je labangso ser talin ketalon Pedaning samu. penabarning sambong dilai pen bijoy rongpi karbing long live Amar Jiwan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso dawai non ke karbiang long pen west karbiang long along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jiwan Amar Jiwan adawai ki chupensi nomili phugar tin duni ni da kimilun la so adawai chu che ko gen ji chuklen thi chu dan thi pen ke ngona so dawai ki chupen ki common the ki dupensi nili chi thek lo nili chi klo jam ni jong thom la som ta nili long lo same Amar Jiwan na dawai ka channel pe la hai ki sota nili akiso be der lo Clardak pen kachini ji aphan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerke palong humri ignon Ki pathonat ansose paprang do nang chipu akemang pen Karbi Engineers Haurakhat LAC atum All Assam Non-Ranking Badminton Tournament surhinira inkorage thom jangmi poni phai cricket thomani angdung kiti ke pathu ponlo labang solong amrit rong pilapen Abhinav Gogoi atum pen si ke hayanong e chepalong ponlo Kidamtang jangmi poni phai cricket thomani Mahamaya constituency ke parlo Dokmoka Mini Stadium Indoor Sports Complex along Karbi Engineers Haurakhat LAC atum ke patir pipon All Assam Non-Ranking Badminton Tournament surihini rank korage thom angdung kiti ke pathu pon Bangso ke pathu long aluhi sarpo man pen PWD Dokmoka Division Roads Engineer Badan Singh Tiso SDO Technical Church Robinson Croatum pen ke danglok penangan man ping ke do bang pho bang phietum chetong dun Angdung kiti ke pathu pon atum lake dongka mukan pen Atiri Bay pen GBD Inglang la pen Diphu pen Amrit Rongpi pen Abhinav Gogoi atumang bongsi pathu ponlo Lason si Diphu pen Amrit Rongpi la pen Abhinav Gogoi atum ke thek muchara jok ke hae no e chepari ding ponlo Bangso ke pathu ke lang dun atum lake Maiphu Gotom Terang Kongchun bang Ratul Be Anparta Klembang phu Klembang phiatum cherap cheto pensi Mesen pen bangso ke pathu pachun ponlo La pen bangso ke pathu long kachirap dun atum an aphanta kachuro pajir pon Bangso kapatu la bangso tournament biponik bomlo la bangso pinier ni bangke final angdung kiti la bangso arni lo la si alang litum phan chorore jokje Karbi Engineers la bangso Haurakhat angkang ke do alang litum cipang rum bensi alang litum akhiadat cipangjar lo la pen ke apor cipilo litum dak Dokmoka la pen ke Rasinja Klam long ariso jang tumta kadu beta thek long lo Haurakhat LAC angkang la technical ke charli engineers puno medical puno la technical ke charli tumpan isi coaching room mate isi meeting paduji pusi ne tum bor ipon la la so kema tha pon long amat khela chetong rom khela ta chubi pon dan amat khela ta chubi pon Tapeng cetong lo pinangan engineers tu mana cetong kon lo la pan hisar po tum lo engineers tum executive engineer ta dolo tapen pinia ke successful se theklong lo Dongmukak pen Samsung ingti Karbing long live Kidamtang jangmi poni phai cricket home Themanani
Assam government pen patirpi ponsi Saru Sajai Stadium Guwahati rong sopia long pier the dang pen folk dance form category long isive da hong klamalong kan bang atum kachetong ke ong nai pu Guinness Book of World Records along amen chethapon long lo labang so jai meke pachun ponalong suri krei sira pharoke thom so se duhuidi tal gogona toka pepa lapen hutili kithip atum pen ke chenglok kan bang atum chetong dun rinti labang so jai meglake rongali bihu ronga jelong pache tondun si Assam government hin pen Saru Sajai Stadium Guwahati rong sopia long paman ponlo isive da hongklama long suri krei sira pharoke thom so se ahon sere atum bihu ke kan kachepaklang pon pen Guinness Book of World Records along jangmi poni phai cricket thomani amen chithap dunlo labang so bihu ke kan ke paklang ponji aphan pura Assam ar loke do ahawar tin pensetame kangwai padoponlo la solong phan trok sikep ke soarlo la pen phan thong ke babang ke sopin solo bang pharo kripli ahon sere pen Dibrugarh ahawar pen hello hon sere ka chetong dun ke ongnai la pen bang ingkoya hon sere pen South Salamara pen hello hon sere ka chetong dun ki jumnai labang so ke kana jame ke pachun ponalong aki sungnai ko pilop puke patir pi ponatoma phan karju ponahut nang ke pachini don ke lapo henlo labang so ke kana long prek jama hawar pen ka chetong bang suri krei sira pharoi sira plikep akan bang atoma phan angdi isi pen koson si ke pakan pon thekjima pu henlo aki sungnai pusi than pon labang so ke kan ghontai hini anke Saru Sajai pathu aklamalong ke theki bi adangalong anta ke kan peklang pon thiplo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ke pachini pona tengki labang so bihu ke kanalong kachetong suri krei sira pharu ke thomso se ahon serialong lunse pi pen ke danglok duhoidi dohoijang dhol tal gogona toka pepa lapen hutuli kithipatum sitami do edlo labang so je me ke paman pona ke Guinness Book of World Records folk dance form category along isive da hongklam along ke kana phai ke ongnai pu kachi paklang pen amen chithabdunji aphan pusi thanpon lapuson Guinness Book of World Records along amen ka chithabdun long ke isi ningkarong mimi alamlo labang so ke kan ke paklang pon la ke pir the adang along asami sajutang ke paklang pon aphan la pen sadia pen chenglok dhubria hawar pen kewang kan bangatum ansitami thexer la pen kapaprang ponji aphan ajakongdu labang so jame ke pachun ponji aphan pinangana ka siksak chitong ponlo sitame asai bang chunlong pamelo kewang jilang arni anke suring kora pho ahon sere an ke pachitong ponji aphan kabor ik sitame padopon poputa Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen ningje ponthu labang so Guinness Book of World Records along amen ka chethabdun anong elake ni phai kripliar ni si India Prime Minister Narendra Modi a thingno Guinness World Records asai khia tumpen Assam government a reading along pajir ponpu State Desk Report Karbing Long Live Tang te pini Karbi Prime Time berta ke lapuan si kang ton paniklo